kan het doorlaten gedaan. Eerste rondje, Paarse, Nieuwe Kassies, Max van der Werkse, Zekondi, Jozef Kansen, Andreas en Bouw. Daarna zijn wij eigenlijk het nieuws in de race van Zellega, het Kali Kulonen, ze hebben zoek in het zilla gehad, ze hebben haar parantada, ja, tuli sellise päris suure auguga kaadiga, millen oli Mäkk Kaiver Teedigal, Kaiver tuli finishini välja ja võtsi vaatamata sellele klassivõidu ning esimese 40 kilometrit olid absoluutsed liidrid tänasel 12. tuhande maratonis. Nii et vaieldamatult tänase võistluse ühe värvikaima paariga tegemist on. Ja veel tuleb meie ees siis Joosep Karso, Andreas Kaus, Martin Sveedrit, Jaanis Palasi, suurik seletaja ja Keris Kodeli. Teile suure aplausi, big aplaus. Palju õnne selle klassi kolmele parimale võistkonnale, Joosep ja Andreas. Andreas Kaus.